Seguimos en Singapur, donde vamos a estar. Bueno, nos hemos cansado ya un poco de tanta ciudad, tantos rascacielos, y nos venimos a ver los jardines que hay a la parte de atrás del pedazo hotel este que tiene la piscina arriba. Se llama Gardens by the Bay y hemos estado leyendo que tienen un par de invernaderos. En uno de ellos está todo un clima tropical y en otro creo que era un clima mediterráneo. Son los únicos sitios donde se paga, porque el resto es todo gratuito. Y también tenemos aquí estos árboles grandes, unos árboles artificiales que se ven ahí, que por la noche estarán todos iluminados y todo eso. Y hay unas pasarelas para ir encima de uno a otro, por arriba. Eso también se tiene que pagar. Eso vamos a subir a todo y así lo vemos y os lo enseñamos. Vamos a subir a uno de estos árboles gigantes, Super Tree Groves, y vamos a ir por ahí. ¡Qué guapo! ¡Qué guapo! ¿Has visto la altura? ¿Te has asomado? La barandilla se mueve, ¿eh? Me hace un poco de viento hoy. Pero no da miedo, ¿eh? De verdad que no. Mal rollo. Estamos en el Cloud Forest, uno de los dos invernaderos que se tiene que pagar para poder entrar. El pedazo de cascada artificial que hay aquí. Ahora intentaremos meternos por ahí dentro. Creo que se puede pasar por dentro de la montaña esta. Entonces se puede subir hasta arriba con ascensor y luego ir bajando, así que nos vamos para abajo. Mira, las plantas carnívoras estas que atrapan mosquitos cuando están llenas, pero no hay agua, ¿no? No.
Después de salir de la selva tropical, que era el otro espacio donde hemos ido, estamos ahora en el Flower Dome. Y huele esto súper guapo, súper bien. Lo primero que hemos notado al entrar, hostia. Huele que te cagas. Huele súper bien. Terminamos la visita en los jardines de aquí el Garden by the Bay, estos son los jardines que hay aquí detrás del hotel. Y nada, ahora grabaremos un poco ya las luces que se vean del hotel y de los árboles que hemos subido antes. Y ya damos por finalizado el sitio este. Muy, muy, muy recomendable venir, ¿eh? Mucho.